Fáilte go Coláiste Chineál. Tá muid bradal as Eoghain de Amharc trí bhean na Gaeilge a chur fáil in ina seón, trí fatarnach bord Eoghain agus olanna Chineál. Chur muid fáilte rih scoláirí a lig ón lá inis, na Gaelscoileanna agus na Scoileanna Bhéarla, a taig iarraí Eoghain den chéad sco a ail trí bhean na Gaeilge. Tá Coláiste Chineál dírithe Orbert agus Cuaram achan ulla scoláirí. Agus tegan muid go bhfuil buanna agus leideachtaí difriúla ag achan duine, agus is mian linn go mbeidh achan dalta sa scoil ag baint bar chumas amach anseo a CCE agus a neisina a chapú. Is beal méid de chomhairle na náltaí sa scoil. Tá 2 agus trionchar all-mhór ag na náltaí as a scoil ar síl na scoláirí eile agus is rud aonta é seo, mar má tá moltaí an maidir le rudaí a theastaí nó galtaí, is féidir linn iad a chur ag baisteach na scoile an éasca agus is rud aonta é sin. Cén de na rudaí is speisialta ná an céidirbh idir na muinteoirí agus na daltaí. Úsáideann muid céad aimnithe na muinteoirí agus cuideann sé seo atmosféar dearfa taú anseo is CCE. Má tá fadhb agin ní bhíonn deachtaíocht agin dul thuig na muinteoirí nó mar sin de. Tá seasamh léidir ag gníolga in náthreid sa scoil seo go bunasa is gra Year 1 scoil muid a bíonn garrad a bhúnú trí bhean na Gaeilge. Ní hamhain sin a deantar garrad a bhaineann le síl na scála trí bhean na Gaeilge fásta. Déanamid gaíocht a Gaeilge a bhealú agus sa sppragu a gcónaí. Is sealbhú teanga atá gceiste gin seo. Tá sealbhú na teanga an tábhachta de holtaí na scóileirí sa scáil. Tá deis na fásaíocht a dún scá an ddífa, las muo sa síl an sin leis an Gaeilge mar hampla tá deis na fásaíochta san Aontas Eorpa, na Máin, Eoghain agus mar sin dé. Maidir le scóileirí a hagann ó bhain scoile Lán Bhéarla, málamid ddífa cursa sa Gaeltacht a dhéanamh. Tá fáilte ribh achan duine go CCE is cuma cén commas a teag na scóileirí is cuma cén cantar as a dagan siad, chuir muid fáilte ribh achan duine anseo.